la berge d'un fleuve, le passé. Rose découvre Roussalka. Mademoiselle? Vous m'entendez? Accrochez-vous à ma voix. Respirez. Excusez-moi, je n'avais que ma veste pour éponger votre visage. Je frissonne maintenant. Vous, avez-vous froid? Vous êtes froide, mais vous avez l'air paisible, presque. Même. Vous êtes belle, mademoiselle. Vous m'entendez? Je vais vous raconter une histoire. Inventer des choses, des mots, juste pour vous. Vous n'avez qu'à écouter. Je vous en prie, reposez-vous. D'accord? À vous regarder, j'ai des boules qui poussent dans ma gorge. Je plonge la main pour les cueillir. Je tâte. C'est tiède. Ça a la peau douce. Douce comme vous. Vous que le fleuve a cueilli vive et rendue ainsi toute piquée de chardon. Au bout de mes doigts, c'est un bulbe que je découvre. Un secret que je vous confie. C'est bon de vous parler, vous savez. Je tire le bulbe depuis le fond de ma gorge, avec une attention délicate et pourtant ferme. Écoutez-moi bien, mademoiselle, il faudrait pas le laisser s'échapper. Il glisse jusqu'à mes lèvres d'une façon toute naturelle. Depuis longtemps, il attendait. Il était prêt. Voulez-vous bien m'aider à le mettre au monde? On appelle Roussalki, celle qui vit dans les eaux douces, et Roussalka, celle qui vit avec elle. Chaque été, au mois de juin, les Roussalki et les Roussalkas s'extirpent des eaux. Blanches et élancées, elles se glissent dans les champs pour piéger les hommes et les enfants. À leur tête, une couronne, chevelure pâle ou dorée, brillante. Elles sont belles, monstrueusement belles. Chez les Slaves, on raconte qu'il s'agirait d'âmes vengeresses. Celles de filles mortes avant leur temps, tuées, noyées ou suicidées. Leur corps est mort, mais pas leur langue. Elles envoûtent les vivants. Elles cherchent réconfort et compensation et justice. Peut-être espèrent-elles retrouver, en croquant dans la chair, le goût de l'humaine qu'elles ont été jadis. Elles ne sont pas des victimes, elles ont juste faim. L'autre berge,
le même fleuve, le futur. À quoi vous jouez? On joue qu'on est morte. Ah ouais? Ouais. Cool. Tu veux jouer? Je sais pas. Pas game. T'as peur? Même pas. Ben, joue de bord. Ça a l'air plate. Ah ouais, la pisseuse? On te fera pas mal. Mais je sais pas comment. On va te montrer. Étends-toi ici. Pis là, Puis là, quoi? Pis là, rien. je savais, c'est plate être mort. Oh, attends, là, t'es trop pressé. La mort, ça demande du temps. Et de la patience. De l'engagement. Mais quand on pogne le tour, c'est vraiment le fun. Tout devient possible. Pour vrai? Ben oui, C'est comme quand tu rêves. Ah ouais? fais-nous confiance. On joue tout le temps. On est rendu vraiment bonne. Ok, d'abord. Qui dirige? Ton tour? Ensemble? Silence. Noir. Nous dormons. Oh, Fridoule! Mais là, comment on peut être mort puis dormir puis parler en même temps? Come on, concentre-toi, là! Tes poches, là. Ok. Nous sommes immobiles. Nous sommes couchés dans la terre noire, comme vous le seriez dans l'herbe tendre. Le ventre de la terre est doux. Nous avons la bouche pleine de terre. Nous avons les yeux pleins de terre. Nous sommes légion. 20 000 à dormir, 20 000 lieues sous vos pieds. Il y a longtemps de cela, nous étions la voix de la vigie qui crie « Terre !» Maintenant, nous sommes la terre et nous dormons. Hey! Vigie, c'est quoi? Pause! Une vigie, c'est un matelot. Ah, comme sur un bateau? Comme sur un bateau. C'est le matelot qui observe l'horizon. Et c'est lui qui se tient tout en haut du mât. Il doit deviner ce qui s'en vient. Une voyante? Un chaman. Une sorcière. On est comme un ancien équipage. Un équipage fantôme. Le fantôme d'un naufrage. Oh, wow! C'est ça! Bon, prête? Silence. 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 Enfoui depuis des lustres, 20 000 lieues sous vos pieds. nos dépouilles se reposent. Toutes mortes. Morte, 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 morte. Complètement mortes. Mais maintenant, dans tout ce qui semble immobile, mort et silencieux, Un de nos cils se rappelle la pluie le vent sifflant. et nous berce. Peut-être un orage qui approche. Oh, un orage, ce serait bon. Oui, avec beaucoup de vent pour caresser la peau. Ce vent, Il éveille comme Comme un souvenir. un souvenir émouvant, celui d'un corps jadis vivant. Tremblant. sensible. Mais maintenant, tandis qu'un de nos cils se rappelle la pluie, maintenant, quelque chose se fraye un chemin jusqu'à nous. Un picotement sur l'une de nos joues. Quelque chose de léger qui ressemble à une caresse. Quelque chose qui laisse un sillon derrière une trace. Une larme qui se déroule sur notre visage, puis glisse vers notre bouche. S'approche de la commissure de nos lèvres et maintenant à nos lèvres touche. Beaucoup d'entre nous gardent la bouche fermée. Mais une parmi légion. L'une d'entre nous entr'ouvre les lèvres en secret à l'insu des autres. L'histoire ne dit pas laquelle. Toutes seront victimes, toutes seront témoins, toutes seront complices.
nos lèvres sèches et craquelées, fendues par le temps, entrouvertes seulement. Une langue en sort, lentement, figée depuis des millénaires. Une langue ancienne, une langue grise, engourdie, cireuse, curieuse. Une langue qui a soif. Soif de vérité! Soif de vérité! Elle sort lentement de la ride. Timide et pourtant, ne reconnaît-elle pas le chemin comme si elle avait bu d'hier? Et d'une goutte, d'une larme, voici que l'eau entre en nous enfin. Un grand frisson nous traverse, malgré certaines et grâce à d'autres. Une goutte, une seule, petite et roucoulante, comme l'espoir d'une guérison, comme un baume sur nos corps en plaie. C'est le vient, c'est le monte. Une envie terrible, un grondement, presque un tonnerre. D'un grand coup, toutes les bouches sont ouvertes. Notre visage maintenant percé. La première goutte n'est pas venue seule. Ses sorts se précipitent sur elle et l'eau, comme aspirée par notre désir, se multiplie. Déferle sur nos bouches devenues brèches, trous grandis de failles en puits, forés maintenant par les trombes et les trombes. Sèches et blessées, nos bouches lentement se laissent apaiser, imbiber, et l'eau les assouplit jusqu'à reprendre comme une vigueur. Notre bouche se rappelle maintenant avoir eu jadis une voix pour franchir ses lèvres. Et ce cri de la vigie. Terre, Terre! Terre! dans les eaux noircies, l'épave d'un navire apparaît. Nous essuyons tes plaies une à une. Mes mains te soignent les ailes d'un papillon. Ton regard éteint m'inquiète. Sur ton cou, la trace d'une main. Tu respires. Je manque à ton souffle. Comme toujours en cas de force majeure, faire couler un bain. Je te vois te lever, tu t'en approches, tu y trempes lentement un pied, un orteil à la fois. Tu respires. Pour la première fois, je te vois sourire. Tu plonges une main, laisses couler l'eau entre tes doigts, puis tu en verses doucement sur tes paupières. Et finalement, tu mouilles la pointe de tes cheveux étranges. Je vois ton visage se transformer, tes joues rosir, tes yeux s'éclaircir, et ta peau, Roussalka, elle se met à briller. À Bord de l'épave. Depuis les jours et les nuits, les aventurières voguaient sous un soleil de plomb. Épuisé. Assoiffées. Nous sommes en 2034. Oh, la situation sur la Terre est devenue catastrophique. Les récoltes sont complètement brûlées. Il n'y a presque plus d'eau potable. Les compagnies de crème solaire s'enrichissent. La situation devient urgente. Il faut trouver une nouvelle source d'eau pour abreuver. 6 milliards de tatas. Wow! Qu'est-ce que t'as trouvé encore? Un petit de grenouille. Oh, je savais, une autre patente dégueulasse. Les filles, on n'avait pas fini. Je veux juste le mettre dans mes poches avec les autres. Ah, Anna, j'ai mal au cœur. Tu vas encore la faire vomir. C'est vrai que la dernière fois... Ah ben oui, la dernière fois, j'ai pas été capable de manger après pendant 3 jours. Mais t'avais juste à te regarder dans ma poche. Moi, pas tout, j'ai pas Allez, on prend. Poche en cacane! Industrie chimique, la terre cuit. C'est ainsi que le 28 octobre 2034, Le vaisseau spécial Lomano Fafard quitte la Terre vers les confins de la mer. là où l'orteil de la femme n'a jamais mis le pied.
La berge du passé, un marché. Les yeux fixés sur cette pêche croquée, sa chair tendre, orangée, juteuse. Je me dis, tiens, la trace d'une bouche, une blessure. Ça me rappelle les débuts de notre histoire. À l'époque, nous sommes tous jeunes, adolescents. Moi, timide. Elle, encore plus. Au milieu de la cohue, je la remarque pour la première fois. Pâle, le pas léger, presque dansante. Roussalka. Elle se penche, étend le bras, gracieuse, si douce et pourtant toute vive. Ses traits, fins et mobiles. J'ai envie de la tenir au creux de mes mains, comme cet oiseau qui s'était réfugié chez nous un été. La tenir assez délicatement pour ne pas la blesser, mais assez fort pour ne pas la perdre. Pendant que je pense à l'oiseau, elle s'avance vers moi. Elle vient à ma rencontre? Non. Elle s'installe toute seule près d'un kiosque, dépose un chapeau par terre, et juste comme ça, elle se met à chanter. À ce jour, je vous jure, j'ai vu, non seulement vu, mais senti cette pêche se soulever de mes mains, se soulever de quelques centimètres à peine, comme aspirée par son chant mystique, une brève et éternelle seconde. Quand sa voix se tait, la pêche retombe juste au creux de ma paume. C'est là. C'est là que son regard rencontre le mien. Roussalka a les yeux profonds, la peau pâle, les lèvres rouges et la chevelure brillante. Roussalka, elle a un don. Quand elle te regarde, ça te réchauffe jusqu'au fond de l'âme. Tous ceux qui s'approchent d'elle ont envie de la garder. Mais Roussalka, quand même, elle n'est pas une chose, n'est-ce pas? Elle a sa volonté propre. Elle est une flamme qui galope. Personne ne peut l'attraper, pas même. Pas même elle. En fait, Roussalka ne sait pas vraiment comment dire s'appartenir. Quand Roussalka se regarde dans un miroir, elle se trouve jolie. Mais ses seins trop petits. Un jour,
Elle découvre qu'elle aime bien appartenir aux autres. C'est plus facile. Alors elle essaie. Elle se laisse attraper. Au fond, en vérité, ne rêve-t-elle pas de se donner à un homme en particulier? Un seul, celui qui saura la conquérir et la voler à tous les autres. Alors un jour, cet homme débarque. Cet homme existe. Et sous son emprise, Roussalka s'ouvre, s'étale, ruisselle de partout. Au premier abord, on se dit « Ah, comme c'est beau! Roussalka, maintenant, c'est un bouton qui fleurit sous la main de l'homme qui l'a saisi. » Et les jours passent, et Roussalka se laisse toucher, habiter, remplir. Lentement mais sûrement, Roussalka, elle se fond dans le paysage. Elle devient des routes, elle devient des terres. Chaque pas qu'il pose sur elle la laboure, la presse, la piétine, laissant en elle des semences invisibles. Qu'importe, car Roussalka aime et se sent aimée. Bientôt, Roussalka part marcher le long d'elle. Une balade de routine qu'elle n'avait plus fait depuis longtemps. Surprise! Elle a du mal à se reconnaître. Elle découvre les petites semences que le pied du conquérant a plantées en elle et de mystérieux petits arbres noirs qui, dans ces terres, ont poussé, leurs très très longues racines s'étalant partout sous sa peau. Alors Roussalka, elle se met à avoir peur. Elle dit au conquérant... S'il te plaît, amour, arrête de planter tes graines dans mes champs. Je n'ai plus de place. J'ai du mal à respirer. Mais le conquérant répond. Roussalka, tu sais que je t'aime, non? Ne t'inquiète pas, laisse-toi aller. Laisse la moisson passer. Tu verras, les arbres porteront fruit. Nous y goûterons ensemble, Roussalka. Après tout, tu le sais bien. C'est pour toi que je fais tout ça. Roussalka l'écoute tout éprise et pourtant s'inquiète encore. Alors le conquérant renchérit. Regarde, pour te rassurer et te prouver ma bonne foi, je m'engage à couper cet arbre-là. Et d'un coup franc, le conquérant coupa un arbre entre les 1000 qui avaient poussé. Comme Roussalka était contente. Après tout, il avait coupé, rien que pour elle, un de ses arbres chéris. Quelle belle preuve d'amour. Quelle chance elle avait qu'il l'ait choisi. Autour de la souche, elle se mit donc à planter un jardin. Et le conquérant la laissa faire. Et pendant qu'elle jardinait, Lui, il continuait de planter sa forêt. partout ailleurs. Nous sommes toujours en 2034. La situation sur la Terre est demeurée Catastrophique. Les récoltes d'eau sont invivables. et les lacs se meurent un à un. La situation est plus qu'urgente. Il faut trouver une nouvelle source pour abreuver. Milliards de tata! Les filles, Quoi? il fait vraiment chaud. Atrocement Oh, nos corps s'affaissent. Il nous reste-tu de l'eau? Nous n'arrivons plus à dormir. Nos yeux se cernent jusqu'au menton. Rien ne peut nous étancher. Notre langue s'épaissit, nos têtes Un soleil de plomb! Nous allons mourir. Mourir de chaleur. C'est sûr. C'est officiel. 38 degrés avec le facteur humidex. Tu jamais vu? Il dit ça chaque année. On a-tu de la crème solaire au moins? Les compagnies de crème solaire ont fait faillite. On aurait tellement dû s'acheter un air climatisé au mois de mars pendant les spéciaux chez Best Buy. Ou apporter le ventilateur. Ou apporter le ventilateur. Hey les filles! Quoi? On pourrait se baigner? Se baigner? Une idée du siècle. Oh, baigner de partout. Jusqu'à l'horizon. Ouais. Si seulement l'eau était bonne. Ouais. C'est tout vaseux ici. Toute vaseux partout, tu veux C'est dire. vrai que ça pue. Ouais. Ben moi j'y vais. Quoi?
T'es-tu folle? Ça doit être toxique, là. J'y vais quand même, bon. Oh ouais? Mais là, imagine si ta peau à fond. Pas game! Oh my god! À fond pas? On y va-tu? Pas game! On se déshabille? L'idée du siècle! Baigner de partout! Tout le monde tout nu! À nous, 2034! On se pitch! On ruisselle! On se déverse! On capote! On s'arrose! On boit la tasse! On s'abandonne. On n'a plus peur. Plus peur de rien. Un jour, tu me demandes de sortir. Et j'hésite. La première fois, je refuse. Et la seconde, et la suivante. Pour toi, Rusalka, il me semble que le monde est gorgé d'armes prêtes à détonner. Mais au fil des jours, je te vois sourire. Tu prends ma main joueuse presque, tu veux m'emporter avec toi. Un matin, moi et la porte ont fini par céder. Dehors, tes chevilles, légères, me coupent le souffle. Nous marchons ensemble, mine de rien. Au détour d'un sentier, un petit lac secret. Ni d'une ni de deux, tu pars à la poursuite d'une vague, tu t'élances dans l'eau. Moi, je fige. Petit esclave, arrose, bouillonne, m'appelle. À mes joues troublées, une chaleur. Dans l'eau, tu remontes d'un pas, tes yeux rivés aux miens. Un pas, puis un autre. Tu t'approches. Du bout des lèvres, tu chuchotes. Ferme les yeux. Et tout doucement, tu m'embrasses pour la première fois.
De retour sur l'épave. En 2034. La situation demeure encore et encore Catastrophique! T'as l'air d'un homard. Puis toi, t'es une grosse tomate. les filles! Quoi? Il fait trop chaud! Ouais. On s'en retourne-tu? Où ça? Ben, à la maison. À la maison. Maison. C'est par où, déjà? Il me semble qu'on est arrivé par là. Ou par là. Ça fait combien de temps qu'on est parti, là? Ben... Sûrement... Au moins... Attendez, là! On est rendu où, là? Aïe, aïe. Ben, on est en 2034! OK, mais c'est où, 2034? Les filles? Ben, c'est sûrement au nord! Comment ça, au nord? Selon les boussoles, on est toujours au nord de quelque chose. Les filles! Quoi? Le soleil! Quoi, le soleil? Il est pas du bon bord! Quoi? Oh my god! Oh my god! C'est trop cool! OK, alors, on arrête le jeu! On est-tu sur une autre planète? Ok, stop! Oh oh! Ça marche pas! Oh my god! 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 Ce jour-là, je te cherche partout à travers la ville. Ce jour-là, c'est comme si tu l'avais senti approcher. À tous les coins de rue, j'espère la trace de ta main, l'odeur de ton visage. Je te sens tendue, aux aguets, prête à mordre. Je m'inquiète. Mes pas me trahissent. Tu te mets à t'agiter, à arpenter les pièces, les couloirs. Je refais un à un tous tes trajets, tous. Je les connais par cœur. Tu tires, un à un, chaque rideau, verrouille les portes, les fenêtres, toutes. Dehors, je commence à appeler ton nom. J'interroge chaque passant, chaque trottoir, les ruelles, les parcs, les gouttières, partout. Rien. J'ai beau courir derrière toi, la panique te donne des ailes, tu veux rien entendre. Peut-être faut-il rebrousser chemin. Retourner juste là où l'histoire a commencé. Tu fais volte-face, tu te jettes dans la salle de bain, tu t'y enfermes. Essoufflé, je remonte les côtes qui me séparent du fleuve. Tu te mets à enfler d'un cri terrible. Un cri du ventre, sourd, animal. Au-dessus de moi, je crois sentir quelque chose. Le cri enfle et enfle encore. Il t'excède, t'outrepasse, défigure le timbre de ta voix. Je sursaute. Dans les broussailles, le cri d'un oiseau. Tu rugis de honte. Tu feules à la lune, dévores ce qu'il te reste de ruine. Il chante 3 fois. Parce que l'amour n'exclut pas la trahison. Par le trou de la serrure, toi qui dis arrache, et qui arrache par poignée ta chevelure immense. Chaque brin, pensais-je, je les nourrais. Je construirais des villes avec les poils de ta crinière. Dans la nuit bleutée, enfin, la berge apparaît. Le souvenir t'ébouillante. Dans les jours qui suivent, des délires te traversent. Un seul mot intelligible revient parfois entre tes dents serrées comme un mantra. Partir. Et moi, je te promets, mon amour, ma douce. Je te le jure, Roussalka, je t'emmènerai loin, très loin d'ici. Le lendemain matin, Il y a 2 mauvaises nouvelles. un, On est encore en 2034. 2, plus Fridou. disparu, envolé. Fridou! Fridou! On la cherche partout. Dans la cale, Sous la coque, rien. À la poupe, à bâbord, à tribord, à la proue. rien de rien. C'est toi qui l'as caché. Ben non. Fridou! Fridou! C'est ta faute aussi.
Comment ça? Ben, c'était ton idée, hein, de jouer à partir en bateau, à être morte, à boire de la pluie pis tout, là. Ça te tentait autant qu'à moi? Ben non! Ben oui! Ridou! Oh my god! Tu la vois? Je suis la pire sœur ever. Ben non! Ben oui. Elle peut pas être bien loin! Fredo! Mais on avait oublié quelque chose. Parfois, il faut juste lever la tête. Vers les toits, vers les clochers, vers le ciel qu'on oublie trop souvent. Parce que pendant qu'on est occupé à regarder nos pieds, Lui, le ciel, il s'occupe de veiller sur nous. Jen est là! Elle monte à la vigie. Ni de deux, ses mains s'agrippent au mât et ses pieds leur remboîtent le pas. Au réveil, je me suis dit, peut-être que d'en haut, là-bas, je pourrais voir le chemin vers la maison. C'est trop dangereux, Elle là. a pas froid aux yeux. Fredo! Au début, j'avais peur. Ça avait l'air tellement haut. Mais plus je monte, plus j'ai soif de monter. Ma seule soif maintenant, c'est de voir au loin, plus loin que l'horizon. Remplir mes yeux d'espace, gonfler à ras-bord, pleine de ciel. J'ai soif et je monte. Je monte et monte encore. J'ai la force de ma soif. Fridou! T'entends pas? Descends, s'il te plaît! Et lorsqu'enfin j'ai atteint la vigie, je crois devenir un corbeau. Je crois voler de m'être rendu si haut par la seule force de moi. Voici que je vois au loin maintenant. Si loin. Si loin. Qu'est-ce qu'on va faire? Rien. Moi, je la fais redescendre. Attends, Attends quoi? fais-y confiance. Ça arrive presque tous les jours. Toujours à la même heure, en début de soirée, entre chien et loup. Au début, c'est juste un inconfort vague. Quelque chose qui t'agace. Juste une mouche, on dirait. Mais ensuite, la mouche se pose sur ton ventre. Elle pond des œufs. C'est plus fort que toi. Tu vomis des tempêtes. Ça commence au creux de mes oreilles. Un bourdonnement, un grondement, presque un tonnerre. Une pulsation, trop basse encore pour qu'on sache la reconnaître. Et pourtant, moi, je la reconnais. Cette pulsation, c'est la mer. C'est la mer qui murmure à mon oreille. Elle parle un étrange langage, une langue magique, toute grise. Curieuse, je lui tends l'oreille. Elle n'a pas de cesse, puise son souffle au creux des vagues. Elle me raconte des secrets que ma tête ne comprend pas, mais que tout mon corps entend. Elle souffle, et souffle encore tant et si bien que vient souffler jusqu'à moi un vent ancien, le vent d'un autre temps. Ce vent, il perce les nuages et laisse apparaître au loin devant moi une berge inconnue. Pétrie d'arbres et de montagnes, tout un monde gorgé d'eau fraîche. Un continent. Là-bas, dans le lointain, j'aperçois soudain comme un voile, un filet, une fumée noire et épaisse. Là-bas, dans le lointain au plus profond des forêts, quelque chose brûle. Je rêve d'un feu. Je rêve d'un feu. Un feu immense. La nuit sur la grève. Un feu immense flambe juste devant moi. J'étends la main. J'y touche presque. La chaleur. Ma peau devrait peler, elle ne pèle pas. Elle fleurit. Le feu.
Il m'appelle, amer, brûlé, roussi. Je sens ma langue devenir sèche. Je souris. Mes lèvres, elles craquent presque. Je deviens rouge. Un soleil se couchant sur une tombe l'été. Je pointe au sud. Mon ventre, c'est le midi. Mon ventre, j'enfle, je crépite. J'explose. Fridou, descends! As-tu vu là-bas? Un éclair? Les nuages deviennent noirs, Sombre. menaçants. Fridou! Est-ce qu'il faudrait rentrer? Impossible, on est rendu trop loin maintenant. Les vagues sont de plus en plus hautes. Avancez toute voie dehors sans savoir ce qu'on risque, ce qu'on gagnera. Ça craque de partout. Anna, essaie de m'attraper la voile! On est convaincus dur comme fer que de nous d'elle, c'est la tempête qui sera la plus forte. Anna, vite! Quoi? J'entends rien. Mais lorsqu'enfin le jour est venu de combattre le pire, on ne se raconte plus qu'on est des chamans. L'eau monte dans la cale. Il vente trop fort! On se sait juste une aile, ni plus ni moins, mais assez, juste assez. Va falloir sauter. Es-tu folle? Et on se lève, et on est On prêts. n'a pas le choix. Mais Fridou, elle! On s'invite à la tempête comme un grand fête. Je peux pas la laisser derrière. On va nous rejoindre. On se reste à sa hauteur, on puise en elle la force de devenir son juste adversaire. À quoi on saute? Alors ça y est, alors on enfle le ciel et mer, forêt et monuments. Et tandis que la foudre s'abat sur nous, nous nous rappelons qu'il y a dans notre camp que tout ce qui brûle n'est pas mort, que rien ne se perd, mais que tout se transforme. Cette nuit-là, un bruit me réveille.
Je me lève, lentement. Je m'approche. La salle de bain. Une lueur perce l'embrasure. Sous mes pieds, le tapis détrempé. Du bout des doigts, pousser la porte. Te découvrir, Rusalka, affamé, un poisson cru entre les doigts. Tes dents blanches, serties d'un rouge sang. Un rouge chatoyant. L'orage bat son plein. Nous, on nage comme des folles. On commence à être essoufflé. On nage, on nage. On dirait que ça fait des heures, des jours, Des semaines, des années qu'on nage. Les eaux clignotent, Elle nous dépasse. nous avalent. Puis là, tout d'un coup, Miracle ou fiction, entre les vagues, Fridou apparaît. à flotte, Ses cils sont gelés. une enfant vieillard. J'ouvre la bouche pour crier, mais ma gorge se creuse béante. Derrière elle, une forme sombre apparaît. Visage blanchâtre, les pupilles verticales. Ondulation, Fridou disparaît. On plonge direct. On se bat comme des forcenés. La créature tient bon. On la mord aussi fort que le froid nous mord. La poigne terrible ne dessert pas. On dirait les serres d'un oiseau. À nos oreilles, des tambours se précipitent. Soudain, tout s'assourdit. Basculement. Plus de surface. Notre visage se fend. Notre peau s'écaille. Nos paupières gèlent sur nos yeux. L'eau noire entre en nous. Celle dont les humains ont peur. Notre corps s'en remplit. Son poids nous garde au fond. Sans plus d'effort. Des pendules retenus par la terre. Nous nous laissons balancer. Le courant nous semble presque familier. Autour de nous, des êtres se découvrent. Dans leurs cheveux d'écume, de minuscules chevaux galopent doucement. À travers les profondeurs, s'élève un chant mince et doré. Il raconte l'été. Il raconte que nous montrons parfois sourire aux pêcheurs pour nous rappeler que jadis, nous avons aimé les hommes. Reposés au creux de cette promesse, nous laissons enfin l'hiver se coucher sur nous toutes. Dans le secret des poissons, plus rien ne blesse désormais. Nous nous endormons, douces et tranquilles. Ensemble, enfin. Au réveil, nous n'avons pas froid. Nous peinons à nous rappeler. Sommes-nous nés de cette eau? Nous regardons nos mains, plus d'ongles à nos doigts, translucides. Nous nous tournons l'une vers l'autre. Nos yeux sans paupières se rencontrent, Nous ouvrons la bouche. mais notre gorge béante laisse seulement s'échapper un mince filet doré. Dans le courant bientôt, Nos larmes s'oublient, tandis que nous grignotons un à un. Les orteils d'un petit enfant bleuté. l'eau clignote jusqu'à toi sur la berge éteinte. Tu aurais eu moins mal si cet homme avait été une vague. Tu te souviens, toi soulevé, un arc dans les airs, ton corps debout, ton corps couché, entre les deux suspensions liquides. Tu ne te rappelleras pas du vertige de l'impact. Tu te rappelleras seulement des angles aigus, partout sur toi. Une pression comme surhumaine, terrible. Tes bras, tes jambes, ton torse, ton cou, partout. Partout sur toi. Tu te rappelleras un tronc d'arbre,
couché en travers de ta gorge. Tu as crié longtemps, petite poussière, jusqu'au bout de tes forces. Tu as mué tempête et vent. Tu as mué puissance. Tu as mué panique. Tu as mué tout ce que ton être pouvait muer. Lui, il n'avait besoin de muer en rien pour te vaincre. Lui, il avait le poids rugueux des troncs qui s'affalent en travers des choses l'été, qui s'affalent en écrasant tout dans leur sillage, comme si de rien n'était, comme si ça n'avait pas tué en passant. Tant que tu criais, tu étais encore intact. C'est quand tu as compris qu'il ne s'arrêterait pas. C'est là que ça s'est passé. Quelque chose a craqué en toi, une onde de choc, craque, un bruit, une rivière de nerfs gelés, brisée sous l'impact. Ça a juste craqué. Comme ça, juste quelque chose s'était brisé à jamais. Les sirènes pleurent, l'eau devient noire. À la claire fontaine la lampe promenée, j'ai trouvé l'eau si belle que je m'y suis baignée. Chanteur rossignol, chante-toi qui as le cœur gai. Tu as le cœur à rire. Moi, je lui ai pleuré. Il y a longtemps que je t'aimais, jamais je ne t'oublierai. J'ai perdu mon ami sans l'avoir mérité. Pour un bouquet de roses que je lui refusais. Je voudrais que la rose soit encore au rosier et que mon doux ami soit encore à m'aimer. Il y a longtemps que je t'aimais, jamais je ne t'oublierai. Que s'est-il passé pendant que la nuit pleurait sur nous? A-t-il neigé? Le paysage, fine blancheur, de la poussière. Autour de ma tête, des ruines se soulèvent, les rides d'une main que le temps a creusée. La poussière vient cueillir mes lèvres asséchées. On dirait
On dirait de la cendre. Quelque chose a dû brûler quelque part dans le lointain. Il n'en reste plus rien. C'est un jour comme un autre. C'est le matin. Il est très tôt. Tu marches dans la forêt. Tu es seule. Tu marches Un chemin que tu connais. un pas, puis un autre. Tu crois entendre derrière toi. Un craquement. Ton cœur s'accélère. Tu te retournes. Personne. Tu fais un pas à nouveau. Puis un autre. Tu marches Tu es seule. Tu crois sentir quelque chose. au-dessus de toi. Tu lèves la tête. Des gouttelettes, Un début d'averse. le tonnerre au loin. Il te faudrait rentrer. Par où, déjà? Tu figes. Tout te semble soudain étranger. Tu jurerais les reconnaître. N'est-ce pas? Les rires te mouillent. Le corps en entier. Te voilà tout trempé. Ton sang se glace. Le ciel s'obscurcit. Et voici que les chasseuses se jettent sur toi. Elle le dévore. La première fois que tu les as vus surgir, c'était la nuit, à l'heure la plus sombre, juste avant le lever du jour. Tu étais là, ma douce, accoudée à la mer fleuve, droite, insomniaque, immobile pour une fois, toi la tremblante, comme figée, comme si tu savais ce qui s'en venait vers toi. Tout avait l'air tranquille. Le pont, léger grincement, le murmure de l'eau, les marins endormis. Mais sur la mer, toute calme, un vent invisible s'est levé. Un signal silencieux, comme destiné à toi seul. Je le sais, car j'ai vu de loin ta nuque se raidir, ton corps se dresser, et comme pour répondre à ton geste, une vague immense s'est ouverte juste là, devant toi, sombre, verte, verticale. C'est là qu'elles sont apparues, des êtres, des femmes, légères, lumineuses, incandescentes. Est-ce qu'on dit sirène? Ton souffle s'est coupé. Tes prunelles aspirées par leur blancheur scintillante. Et puis, doucement, la vague, arrivée au bout d'elle-même, s'est écrasée, retentissante, ravalant dans sa bouche la vision. Qui aurait cru qu'un enlèvement puisse être aussi doux? Je te vois sursauter, inquiète de leur disparition. Était-elle donc déjà partie pour toujours? C'est là que j'aurais dû bondir. Avant que tes yeux ne se jettent encore sur elle, avant que le ventre du fleuve ne se perce à nouveau. Trop tard. Elle se met à onduler doucement devant toi, pour toi. Même moi, médusée. C'est une danse qu'elle t'offre, languissante, gracieuse,
Un peu cruel peut-être, mais toi, tu les comprends. Toi, elle t'aime déjà. Tu le sens. Tu le sens. Tu le sais. Tu fais un pas vers elle, puis un autre, comme aspiré. Un pas, puis un autre, facile. Le bastingage, le franchir, facile. Une jambe dans le vide, l'autre sur le pont suspendu. Alors la deuxième vague s'éteint. Et toi, tu crois mourir de ne jamais les revoir. Tu te tends, tu espères. Pendant que moi, je cours vers toi, nos corps tendus comme une flèche vers son désir, moi vers toi, toi vers elle. Et finalement, une troisième vague se lève, oui. Plus vite que je ne peux courir, oui. Et les dévoile. Tu te mets à sourire, d'un sourire fou, à un sourire qui a l'envergure des ailes d'un phénix. Et tandis que tu les revois enfin, tu ne te rappelleras pas du vertige de la chute, du fracas de l'eau, de la violence de l'impact. Tu te rappelleras seulement de leurs caresses, des vagues qui se lèvent à ton corps comme si elles te reconnaissaient depuis toujours. Tu te rappelleras de tes yeux qui rebroussent chemin dans la mousse et l'écume, de ta voix qui renaît enfin. Toi, qui avais jadis tellement aimé chanter, avant de te taire à jamais, avant de devenir la muette. Ta voix alerte l'équipage tout entier. La machine du sauvetage se met en branle. Moi, j'ai déjà couru, je sais qu'il est trop tard. Alors je vois le monde entier qui tire et délie ce qui se doit d'être tiré et délié pour te sauver. Leur barque lutte pour se rendre jusqu'à toi. L'orage s'est levé maintenant. Il pleut des clous sur nos têtes. Je me rappelle, un grand froid, un froid immense qui m'envahit. Je te vois, mon amour, ma guerrière toute blanche, inerte, béate encore, le ventre rond et lourd lorsqu'il te couche devant moi. Celui qui t'aimait me supplie avec tant de vigueur, son visage implorant, son visage détruit, sauve sa vie, sauve sa vie. Je sens mes mains bouger. Rougies sous la pluie, je les vois s'activer. Doucement, je m'écoule de moi. Je laisse mes mains prendre toute la place et mes mains agissent. Sur le pont, devant tout l'équipage, je déchire tes habits, les tissus qui me barrent la route vers ta peau. Je jappe des ordres, à gauche, à droite, tirer et déchirer ce qui se doit de l'être pour sauver ce qui peut l'être. Devant moi, il n'y a bientôt que ce ventre, ton ventre, que j'ouvre, là, sous le ciel, sous la pluie, contre la tempête qui se déchaîne sur nous. Je maudis le ciel, l'orage, la mer, je pense à toi. Et ta voix me répond,
Miracle ou fiction, je t'entends, mon amour, ma douce. Parle-moi que je t'entende encore. Parle-moi. Et tu me parles encore. Et je manque à ta voix. Tu me guides dans la tempête. Tu chuchotes. C'est une fille. Je te réponds, je sais. Elle est de nous. Elle est comme nous. Et là, sous la pluie, ton ventre déchiré, et l'enfant entre mes mains, blanche et scintillante, encore vivante. Encore vivante. Miracle ou fiction, je l'ai sortie de toi. C'est ainsi qu'elle est née, fille de l'orage et des nuits secrètes. Roussalka, tu m'entends? Et voilà, Voilà, ça y est. c'était lui, le bulbe de ma voix. Dans la mousse humide. Qu'a-t-il à dire pour sa défense? Elle est si petite, ma voix. Elle est petite et elle a faim. Alors, pour qu'elle puisse survivre, belle, Je la dépose juste ici, près de toi. ton front blanc sera sa clairière. Auprès de toi, elle poussera ma voix. Gonflée de ta sève, teintée de toi. et lors des jours trop éteints, elle ira se réfugier dans tes oreilles. Là où le vent ne peut jamais mourir. Nous n'aurons pas le plaisir de la connaître. Mais j'ai confiance en la vie que lui offre Ma gorge et ton front. Maintenant, je suis fatiguée. Fatigué de toute cette lutte et de toute cette naissance. Maintenant, je vais juste me coucher près de toi. L'odeur du cèdre danse sur nous. Tu entends? Au loin, pas un train ne siffle. Toutes les chamades se sont tues. Ne t'inquiète pas, Roussalka. Un arbre s'est prosterné devant la berge. Le reste du monde pourra traverser. Tout est bien.